Tipra Women's Federation ni je conference wngmani, o conference ni sal swijak tangnai, tamni ba Tiprasarokni bebak ni wngwi chini bwrwirok je yapri semani, yapri sewi tongo. Omoni bisingtwi chini dopha yok sanai ani poito tongo. Aswk kwbangma kok saglak, haiphano ani kok jora jora hwnkhe belai kwran kwran wngo. Kwran wngmani hwnkhe ang muni kothok sawi kunu saphuru no saya. Aboni bagwi ani samungrok kisa kwran kwran wngo, kisi wngya. Haiphano jora kaisa o ang bo Tripura government ni khamao service khlai phaimani ba kok thaisa moito wngo. Aphuru hwnkhe politics khlainai rok, politician rok, thwngkwrwng rokno omo twi khlai kok saphuru kok thainwi no chwng cherlaio official rok. Kaisa hwnkhe borom gwnang omuk, borom gwnang Animesh Debbarma, borom gwnang jwk Dolly Reang hinmani hahai. Kaisa khe borom gwnang, borom gwnang jwk bumungni swkang. Tei kaisa khe borom gwnang, borom gwnang jwk bini podni swkang. Aro kainwi no soi. Ang tini abo chengmani sanani muchungmani aboni bagwi sao, chwng sinai nango. Kaisa khe bo pod rommani, pod rom tongmani bagwi bo borom gwnang. Aboni bagwi borom gwnang EM Mwchang omuk. Tei kaisa hwnkhe borom gwnang omuk EM. Kaisa khe podni bagwi bo borom gwnang. Tei kaisa khe pod to tongono bini. Bo baithangbo borom gwnang. Ang abo jesa jaga phano thangthong, je bororok announcement khlaio, tini announcement khlaimani bagwi samani ya. Je bororok announcement khlaio, aphuru ang belai khwnai naio. Sabno tam hino. Norok kok wanjwi bo khwnanai abo kintu. Manoniyo omuk ni sanai. Ya khe bo manoniyo sikha montri omuk ni sanai. O kainwi o pherlaimung tongo. Aboni bagwi ang kisa tini sana naimani. Abo situtwi sana nango hinmani kok ta. Baksa hwnkhe kainwi no soi wngkha na hino, kainwi ni soi ya. Kainwi kainwi jaga o juda juda jaga tongwi abo soi. Tini belai no kha tongthogo ani phayung Anthony, Mwchang Anthony Debbarma sai kwlangkha. Bwrwirokno simi rignai kannani, risa sornani kwbangma sai kwlangkha. Bo tongthai cha samung oro. Kaisa samungni bagwi bo nokhorwi thangkha. Ang jora jora uansugo. Tamungwi Mahatma Gandhi aswk suited booted wng tongmani, tie rok khawi tongmani, South Africa o train ni English rok bai lathi rijagwi khiklaijakmani, haino hai o train o kaphimani, tamungwi bo bebak khibiwi baithangni dhuti kanwi, baithangni borokni bagwi luku choba khlaikhana. Ang sana naimani hinkhe chwng bwrwirokno simi tani saba. Chwla rok bo waisa gamsa kanwi, gamsa borok, kamchwlwi borok, ang saimanya, khorok busu gamsa borok, kamchwlwi borok, naithok nukkhana. Gamsa borok, kamchwlwi borok ba athum gwnam tongo. Tabuk oro kwbangma rignai takmani bini kaisa kaisa bumul tongma haino gamsa borok, kamchwlwi borok bo, ordinary kamchwlwi borok, gamsa borok tongo. Abono teibo kaham khlai tagwi akoi kannai chumnai aphuru bo tongo. Chwng culture ni kokno jodi sakai, hukumuni kokno sakai, babai sabai wngya, babai nino chwng ma tongnai. Ang salnwi saltham swkang ani tabuk oro kwbangma borok tongo, abo ang khe sana muchungo. Loge song hwnlaio chini borok. Bihikno baithangni hik. Baithangni hikno loge song hwno. Loge song ba nini loge je thangnai bono loge song. Tamga ani hik hinwi tangwi lachi, Tiprasarok. Hik, HIK hik. Loge song indirect se abo. Ani loge song, ani loge je uklok uklok himnai, bo ani loge song. Tamga ani hik, ani loge song nai, ani hik. Oro ni se chwng kutuklai manlaiya. Thaisingo haino. Bui kok sakha hwnkhe ang khnaui nai. Kokborok, Kokborogo kok wanjwi dalogwi samang samang se Kokborok khaksa. Thasingno sawi thangkha, din hinwi tini saboni din, Tiprasa Women's Federation ni din hinwi sawi thangkha, kwbangma borok sawi thangkha, ang sawi thangkha. Sal hinwi khe mas manliya. Din salsa, wana chinta. Ang hinya Kokborok bai tai kubun dophani kokthaino ta sapul di hin saya, ta dalok di hin saya. Ani no toniwi, ani kokno srai srai toniwi, buini kokno bo dalok di. Ani kokthai kwrwi hwnkhe chwng solok nawi mano, chwng bebakno sai mano, kok rwbai eba literature ni development wngnani hwnkhe buini kokni solok nana nango. Kokborok bai solnai taibo kubun kok tongkhu, je kokrokni chwng solok nawi mano. Boro, Rabha, Garo, Dimasa, Lalung, wngya wngya khe Halam, Mizo phano chwng nai mano. Hai phano ayang thing thangya bwle. Baithangni kogo lekhamani se chwng lekhalai manlaiya kho. Salnwi saltham salsini 70 bisi, 70 bochor. 70 bisi nwi hinwi manya kho, bisi tham, bisi brwi, bisi ba hinwi manya kho. Taklai tabuk chwng 75 bochor hinwi hwnkhe hai khe hinwi manya. Tamoni manya, buini jotoni no kok tongo. 184 chini Maharaja rok chwngno oro naikol loi thangkha. Hai phano buini kokno se chwng borom rio. Ang miyabo, tai hwnno 19 tarigo Jamtham bazaro saka. O hayungo poila kok wanjwino, poila kok wanjwino state language ni status rwnai hinkhe chini Maharaja. Tabuk chwng Hindi no eba kok wanjwino, Kokborokno chini hasteni language hinmano hai. Aphuru kok wanjwino chini hasteni language hinwi borom rwjakkha. Baithangni borokni Bangla hinjaknai, Bangla, Bihar, Orissa, aro bo kok wanjwino borom rwjakya aphuru bo. Radha Kishore Manikya, Maharaja Radha Kishore Manikya, Biswakobi Rabindranath Thakur, aphuru bo Biswakobi wngya kho. Biswakobi Rabindranath Thakur no bo belai swi kwrwng hwnwi siniwi Bharat Bhaskar hwnwi bono kaisa borom rwkha. Hayungo koisa kebo bono aphuru siniya kho. Ang abo samani kok hai se. Chini Maharaja rok chini bagwi kwbangma samung tangwi thangkha. Maharaja Bir Bikram chini bagwi ha khatiwi twlangkha. Agartala hai jagao, Agartala je town tongmani aboni planning Maharaja Bir Bikram khlai tlango. Bini bwsarok GB hospital no swnamnani bagwi 48 acres of land, 48 acre. 100 kanini slai kwbang jaga rwo. MDB College elaka je tongmani, tabuk je amchai tongmani, abono Bangla bai Bidyapattan Nagari hino. O Bidyapattan Nagari bui bai sakjakmang, sakjakmang tini khosorwi thangkha. Norok saidi mano saimaya. Je borok chini bagwi ha khatio Songbidan swijak tongo aphuru bo Tripura o. Norokni sinani bagwi sanai. ADC headquarter o tabuk ha segwi tongo chini borok no tabuk khai. Ani thani 120 jonni list tongo je borok ADC headquarter ni je ha, ADC headquarter ni bagwi khatijak tongmani bobiswt ni bagwi 120 jon chini borok tabuk ha segwi tongo. Aphai klaino Bidyapattan Nagari no seklaikha. Je borokni thinangno aswk naharnani khomota tongo Maharaja Bir Bikram, bini achaimani salno chwng kebo palaiya. Tini palaimani kok saya, miya palaimani kok saya. Norok baksa saimanna, baksa saimanya, hai phano ang ma sanai. 2009 salo jephuru Maharaja Bir Bikram Welfare Society hinwi chwng khaka, aboni founding president ang. Aphuru simi se poila aboni swkang Maharaja Bir Bikram ni achaimani salno kebo palainai kwrwi. Amotwi phaimang phaimang palaiwi phaimang phaimang 2009 ni simi chwng sorkarni thani memorandum bo rwkha. Joto se kopal kaham hwnkhe jora bangya ni bisingono 2018 ni simi Maharaja Bir Bikram ni achaimani salno Tripura sorkar yachagwi nakha. Aboni swkang chwng je palaimani jora, tai government hinkhe 2018, aboni swkang chwng kebo je bororok Rabindranath Thakurno Bharat Bhaskar rwnai, chini baithangni Maharaja, o Maharajani bosongni borokno chwng phano se borom rwlaimani kwrwi aboni swkang. Tini belai kaham kok, thumani sisaka, sisawi chwng sikha, palainani nango, palailaikha, obo belai kaham kok. Tabuk hwnkhe, tei hwno chwng thansa wnglaikha, Tipra bodol je kwbangma tongmani thansa wnglaikha. Omoni bagwi sanani muchungo, je raja chini bagwi ha khatikha, o ha khatimani ain bo tongo. Kwbangma borokno abono sawi manya biyang twi khatikha. Chini borok kwbangma borokno je bujimani hwnkhe tabuk chwng ADC elaka tongmani, o ADC elakano raja ha khati kwlangmani Amchai hinwi uansugo. Omoya amchai. Bebak hasmai plain area se raja chini bagwi khatiwi tlango. Khwaini borok baksa saimanano. Khwaio Kalyanpuro Dwarikanathpur hinwi kaisa jaga tongo tabuk. Asta Kalyanpuro khoroksana phuru wanjwi tongo. Bini bumung khe Dwarikanath Chakraborty. Raja ha khatimani ain khaimani o jagao Dwarikanath Chakrabortyni bumung tongo. Tamni swijak tongo o jagao, je salo Dwarikanath Chakraborty o jagano yakarwi rinai, o jaga Tiprasarok teisa kiphilwi manphinai hinwi swijak tongo. Abo se tabuk Dwarikanathpur. Je Maharaja chini bagwi aswk khlai kwlangkha, chwng narwgwi manliya. Buini bagwi ya takhukrok bukhukrok. Ayang nani borok phaimani bagwi ya, ayang nani borok phaimani no chwng se narwgo. Inqilab Zindabad hinwi bai. Ganamukti Porishad, CPIM, direct saimano. Borok chirikhok rikha andolon khai riwai. Borokno oro mwthangwi narwknani bagwi chini bororokni je songrokhon jaga tongmani swbaiwi ma rwkha. Chwng je aswk din andolon khlai tongmani, baithangni hao je jwngjal chini Tiprasa dopharokni thangkusungo phaikha, o jwngjal snamjak jwngjal se. Chini baithangni snamjak jwngjal, o jwngjalni chwng yogwi ma phainai. Chini TTAADC ni borom gwnang CEM tongmung uansukmung derawi thangkha. Aroni chwng tabuk nokhornani bagwi chaitio khlai tongo. Chini bororokno riwi সাম্প্রদায়িক, তাই হিনে বলো, সাম্রাজ্যবাদের বিরুদ্ধে লড়তে হবে একসাথে, abo se slogan. Oro sabo samrajyobadi tong Tripura o. 1947 sal, 1949 salni simi Tripura o bo samrajyobadi tong. Je samrajyobadini birudde Tiprasa rok loriwi tong. Nono khai samrajyobadin birudde lorte hobe eksathe hinwi wngkha khlaio. Yang hingkai nini je manthai tongmani, songrokhon hani je reservation tongmani, ha khatijak tongmani, bebak swbaiwi oro borok chwng norokno khai riyogwi, o gonjibi hingke manobikotani bagwi jaga rimani ulo baithang tongmani phaising thangwi tongkha. O jagani chwng yoknani bagwi tini chaitiyok lai tongo. O chaitiyok mani bumungno Tipra Motha. O chaitokmani bumungno Tipra Motha tini, o Tipra Motha chini bubagra bai twiduljagwi tongo.